Hai Ros, ti'n iawn? Ie, good diolch. Be am ni ddechrau efo'r X-Factor? Ti'n bod yn gwylio fo? O, dwi wedi bod yn gwylio fe, dwi. Gosh, wi wir yn licio Joe. Joe McElderry. Ie, mae llais hyfryd y fe. Mae llais wir neis gyda fe. Ie, beth ys dy llais licio? Wel, mae Oli, mae fe'n perfformiwr amazing. Mae'r egni yn just really dda, ond so'r llais wir na, ond ta'n gwybod, mae Joe... Mae gen i fo lais, does? Wel, ie, ond mae Joe lot... Mae Joe yn neud e i fi. Y perfformiwr yn erbyn y llais, illa? Y perfformiwr yn erbyn y llais? Ie, falle. Ond ti wedi tio'r X-Factor? O, dw? Sy'n dati? Lenny? Waw! Flwyddyn yma nes i di'r X-Factor? Na, 2007 oedd e. 2007, bryn nhw, yn Leona hwnnw, ie? Ie, fi'n credu. Ac, wel, nes i cwrdd y Simon, Sharon, a'r judges, a oedd e'n profiad dda, oedd Simon yn, well, hello. Yeah, come on! Ond, na, nes i joio, oedd e'n profiad gwych, do. Pwna ddweud na, ta? Nhw gyd? Simon a Louie'n gweud ie. Pwna ddweud ia? Ie. Y merchaid, felly? Merched? No. Ond, dim ots. Oedd e'n good laugh, Nes ti fwynhau y profiad? Do. Da iawn. Ag, gen ti brosiect ar hyn o bryd, ti'n cael studio dawns dy hun? Ydw, mae fi a Loren Phillips yn moyn cael studio at ein gilydd. Bydde Loren yn cymryd yr ochr danso, byddai'n cymryd yr ochr ffitrwydd. A dyn ni moyn gweithio gyda pobl ifanc ac oedolion hefyd, yn fwyieithol. Just i gael rhywbeth allan fyna, rhywbeth yng Nghaerdydd. A byddai'n gwneud y ffordd i ffitrwydd hefyd. Ond dyna ti'n neud e, ffordd i ffitrwydd i dy swydd i de? Ti'n fforddwr personol? O, dwi, wi yn. O, wi wir yn mwynhau neud e. So, be di gofynion pobl bod nhw'n dod ata chdi? Be mwyn isio? Mae rhai pobl gyda priodas, mae nhw colli maint erbyn, neu rhai pobl jyst mae'n bod yn ffit. Rhai pobl yn anelu at rhasys neu rhywbeth fel yna. Rhai pobl jyst angen help, a dyna be yw job fi, i helpu nhw. Ti'n rasio? Ydw, wi yn rasio. Wi newydd anafu'n hunan. Yn dod nôl, ond hip flexor fi, yr un peth nes i yn Gladiators, fi'n credu bod gen i'r un problem, ond wedi cael lot o triniaeth, popeth yn iawn, a wi nôl ati nawr. Wel, da ni ddednabod i fel actores, swn i'n dweud, nes ti actor yn Pobl o Cwm. Do. Sut ges ti'r swydd Pobl o Cwm? Swydd Pobl o Cwm, ges i galwad gan athrawes drama, pan o'n i'n gweithio yn gym, jyst i ddod mewn a cael clyweliad. Ac o ni, nath nhw sgwennu'r rhan Kim ar ynghyferi. O, chdi wedi cael unrhyw brofiad o actio cyn hynny? Just pethau bach, fel o'n i'n neud lodau o clwbiau drama, a o'n i'n neud pethau yn yr ysgol, ond na, ddim wir. Oedd Pobl o Cwm yn y peth cyntaf i fi erioed wneud. A wyn ar ôl na, is i'r Coleg Cerdded Drama. O, ti'n parhau actio wan? Ydw, wi yn, ond dim byd o gwmpas ar hyn o bryd, ond gobeithio ddaw rhywbeth blwyddyn nesaf. O, da iawn. Ac Nadolig wan, be di dy blaniau di dros yr wyl? Wi ffili aros. Mae hon yn Nadolig gyntaf wi wedi bod cartre am tua 4 mlynedd, achos wedi bod yn hala Nadolig fi yn Norwy yn bellach, ond nawr wi'n wedi bod gartre gyda'n ffrindiau yn teulu, a wi jyst ffili aros, wir ffili aros. A dydyn ni fwy am Dolig yn Norwy? Bydd e'r gwahaniaethau sa'ch chi'n dweud rhwng Dolig yn Norwy ac yng Nghymru? Bydd e'r gwahaniaeth, mae lot oerach yn Norwy, a mae yna eira! Eira! Dyna'r gwahaniaeth! Eira lan fan hyn, ti'n gorfod nofio trwy e, ti'n Ie. Wel, ti'n eich bach o'r Gladiators ys talwm, do? Do. Felly bod chi wedi anafu yn y Gladiators. Ond sut brofiad oedd sa'ch chi'n cael gwneud y Gladiators? Fantastic. Yn mynd lawr y zipline ti ar Travelator, oedd yn amazing. Oedd yn absolutely amazing. Oh my gosh, I'm on Gladiators! Woo! Oedd yn gret, O, chdi wylio fo, bydda chdi fengach? O'n! Na pam nes i'n geisio, ni fel, waw, bys ni'n lico. Ti'n bod yn contender arno fe, so... Ie, ni wastad yn gwylio fe. O'n i yn moyn bod yn Gladiator, ddo. I bod yn holl yn honest, ie. Ond, ti'n bod contender, mae'n just mor dda. A gyd ti hoff Gladiator ys dalwm? O'n i'n lico... Pwy o'n i'n lico? Cobra! Cobra? Di Wolf? O, Wolf yn... O'n i'n ofni Wolf. O, dyna ni? Ddim bach yn... Ydych chi'n mynd eisio, na gaeth? Na. A i wallt. Wy'n licio fe nawr bod wedi torri a gyd off. O, da iawn. Wel, diolch yn fawr am y sgwrsio, Gweithio gyd i Dolig bendigedig. Diolch yn fawr. A ti fynd? O, diolch yn fawr chdi. Diolch yn fawr iawn, Ros Richards.